Kono swk line ani bejal ya diba risk yang tei. Abo na abo, abo na abo, abo na abo. Naithok nw. Thalai tongma thangwi chakung chana muchung hinwi. Bini thani rang tong hinwi chakung chana nailai tong. Kwnwi kwnwi muai chalaijak yang bai. Chakung chai bolo suka. Ibo phatijak, ibo tei bimo. Ahai i ladu kwchak si chana mung tongkha bwle, i ladu kwchak. Nogo nono leng suka. Tak bo si sogwi ya kuphurung bo iko. Aro belai sobai iko tuman. Oh, sorry. Chal ma bo hwnkha. Tamo. Khwtwi chaksa. Video rok bo views phaiya norok support khaiya wngkha. Thanda ni ma ni. Tamo. Juice nahai tongo. Video kaham khe khaimani bagwi aro borok rok bwla masano phaising tongbai kha khairokliya video. Juice twi hai khe phai. Lemon juice bai mix juice. Tei nai tongwi light kwrwini bagwi ang bwtha bwtha bai kisa kisa khe video ma khe. Tamni hinkhe light rok kwrwi khe video rok clear wngya khe bwkhe aram nana norok nai video naithokya wngphano ekta. Light gwnang o sima khe. Hingke tei bike rok gari rok laimani sound betla. Hingke aboni bagwi bwkhe khaina ba norok paiya. Nai tongwi norok tongwi romla. Kolom kha. Romni mose. Ma bwskango emon khe light rikha pura. Gari tongmani light. Ma. Room gana o sokpai di, sokpai di. Ang ma andra gundra. Light kwrwi. Lam swkang. Yang tilang ni mese. Kutu khai bwthari. Tom hinwi tang khaya. Aro phai simi. Thanda, thanda. Mama bram suka. Sokpaikha room bo taksi. Ma to yakulo phusing. Room bisingo sokpaikha. Tarpore se mabra sumaya. Tamo se talka pura tila nang sumaya. Talka plan dang suka. Adike bunai khaga angkai plan di, plan di de. Atingo. Hakino i ko air cooler chalokma bagwi pura gong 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 sound phaio. Tamni bagwi nono video bunai aram nang se nai kene ako juice rok nang sino kang. Tarpore norok juice tongmani lemon juice bai mix juice nang sino. Mai chai maya hinwi ya, tamo khe twi. Naithok leng suka. Swngdi. Swngnai ba, swngnai ba. Ah, nungya to. Waisa nungya ni, swngnai. Mo ko lemon juice rang, lemon juice rang. Thokya ma nungo. Khodi pat pat glass kobonani. Nangmani rei tong. Mai se me hinwi sakha mukhuya aswk. Iko ani hosting khainai video khai tong. Bon sai tong do nongno. Sade. Hasi phaidi ya khude ha. Mulai ni kha o hori di. Yang o tiki si paper dai juice phal chini yang bli phal so. Chini yang tiki juice me ble. Mix nahari tam hijing tongna. Thogo phiya hai pano. Aswk thokya wngya. Lemon juice. Omo khe se kwlaliya khode kaham khe pat pat le bo ha. Bo thangma sile jak sa. Mame thang nang yana rest thang ya. Nung signa. Chuara nung dikhe nung mai tokha. Nung de. Kota. Chuara chuara khe nung lai tong ne. Nahade hi mono yar kula ko sarda ngai sound phai ta o nobar kri ki ba hingke nobar ni sound phai. Sound nungo. Aboni bagwi no ko video rok naithokya ang sound ni bagwi. Mo se sound sida kete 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 hingke go go go. Okay di. Hai ta bar de. Glass nai kete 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 ang su. Khudimo. Dari. Mix masala, mix masala chala tongo. Tei phano la packet o tong. Juice, mix juice. Packet te ang tong. Badam rok, thalik rok, o jaga apple rok, tam tam. Yang sai tongo khwna bai di, tam tam rok. Badam. Jokono rijak oro mixing de, je phol. Kisa, kisa, kisa khe rijak ta. Nwng si gwnang mo. Pa, pa, abo nang ta nom nom phunu ka, ma, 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 ma. Doli. Ang khain hando. Phen de hai, koloma thite thite. De. Nang de. Aro nang de. Mo ko tam sam. Lemon juice ne ko swkang nang hingkai. Bwkha thanda wngo hingkai. Sorry, thanda wngya diba mo khai ok pungo hingkai aboni mano last o nang. Nang tong bai. Nang bai khe tam hai. Tam salo. Nare ngo tam manwi rok dik laga se yang o. Duty thamani kam phai le ang ga tino. Tak si tei manwi. Eh, Ganesh. Nike Ganesh ai. Ni khwtwi thore. Thore bang. Tak se kisa, sorry, ang. Tri kisa ha. Tanang tang asore. Oma. Celebrate ko nungo. Celebrate juice nungo iko. Oma, oma, oma. Oma surup, surup na rwngmani, surup na rwngmani nai nai. Nai. Oh, da, at kaisa dara kotorno solma hing tha. Usuk dara kotorno sol dakha. Dara kotor. Na de, yang saklai tam hoito na. Saklai sida. Ang khi kupro, guys. Ang khi kupro, guys. Kono be. Bo khi kupro. Bo khi kupro ko. Ko video kama salai salai. La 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 la. Mo kha ang bagwi. Last. Nangni pai bai khabla. Yang mo chana tong khabla. Khalna nung khe sengkha. Dakhai. Mo cha dong hwnkhe yang bo piyaj kai tongo sana bagwi. Hwnkhe motor chawi mami songnai. Tini hati tongmani. Hati. Dakti na hati paithak i yang oi kotor humui tu chade loki rok chai pai bikha. Hwnkhe hati tongmani ang tam bisi hamjak. Ko kangrong kwtal do, waisman ma chaya kuje oro phaimani tai ang phaimani ang kangrong waisman ma chaya kho. Hwnkhe kangrong pai tu favorite ani himo kangrong ang hamjago. Pura bwslwi gwnang khe teibo thogo ta. Hwnkhe hamjak sugo phiya kangrong no ang jotoni sai hamjago sabji o. Pura aswk khe nangjago ta. Hwnkhe kwtal nongkhorma bwla hwnkhe dam bwswk gwnang kha sido. Hwnkhe dal rok, mwlai rok, kosoi, kosoi to bwslwi kwrwi jat, bwslwi kwrwi mokol rok chana simi beraiya hwnkhe tabuk to berma tongma bo berma tongkho hwnkhe kodok rok chanai ta. Oro khe tam tong. Tabuk mono song chanai. Eko bwtwi, bwtwi, bwtwi no ang khai hamjago. Thok bai hinkhe aswk wngjaya ta, bwtwi no thokjak. Pura risum togwi rikha hinkhe nai tongliya, momo songmani phunuknai. Hinkhe tabuk yang o chai sigana motor. Nadi. Chikon, chikon, chikon khe rawi. Piyaj bo thokya thoktok, thoktok tokha. Thokkhana. Nai tongni gai. Tam hot phut phut wng tongkha, mai boksa rimani, mai boksa rikha. Ha? Gas chula bo hi, tinta thapa jatna hai kumui pai tukha. Abo hamliya hinwi thapaya sa hamya wng thai diba. Twi ko mani kogwi. Hwnkhe hindi tabuk chalai sigana mo. Chawi tarpore mui songnai. Tabuk khe chai sigrana kho sida. Ang ko baisa kwtwng se khai mari suo, tamni hinkhe air cooler ayang sarukjakni bagwi pura sound, mane ang khwnai naimani ta hinkhe khorang se khwnaliya kisa phano, pura gana o achukjak bwla hinkhe aboni bagwi ang baisa kwtwng se khai mari suo. Sida khapla khapla khe chasukha. Talka plan di khai. Atwi kato kuti manwi rok dogani manwi rok thogo. Mai mui ni sai. Aboni ada chehra rok bo bwtwi tong ani. Rammani pura ramsuka. Agini sai no tei ramkhana hai ma tongo sak sak no. Norok bo da ramjak comment khe sadi ano. Ano agini hai, agini hai nuk. Agini video je nai tongnai rok khai sai manano. Mane khai phure pungo nare ram. Hwnkhe bo nai tongdi norok. Naidi, bwrwi khe chakha aswk sida, waisik waisik khe, ayang waisa philik, ayang waisa philik khe. Akon duty ni phai, abono abo, abono abo kam. Tei tang khaina hini. Aboni video rok kaham khe twi maya nung bagwi. Haiphano nai tongdi norok, nahadi hiya sarojak bagwi sida. Hok, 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 nai tongdi. Iko do kangrok rok haile bwrwi o kaisa. Ang tabuk eko rikha. Boksana nai tongkha. Jotono ready khai ang video khai manliya. Tamni hinkhe table o hinkhe ba rest rok khaina nango hinkhe aboni bagwi nahadi. Ang eko rikha. Tomato thaisa rikha. Hinkhe tei alu twisa tei kangrong. Twi thamna bwswk rikha hinkhe aswk nango. Hinkhe tabuk ang bwtwi rwi boksa risinai. Bwtwi bo kom no rinai. Nai tongni ang boksa rikha. Boksawi ri rikha. Hor kom khe rinai. Hwnkhe bwtwi rikha khe kaham khe muiya hwnkhe bwtwi rang khe khainai. Hwnkhe tabuk boksa kwlang thangna mono. Boksa khe ang tabuk rest rok khai bwtwi paigana. Tukuna hinwi eko wansugwi tongmani, hwnkhe bai bai tukui sinai, hwnkhe bai bai khaijak ang bai. Eko ang video edit khainai thaising ta ma mui bo se kabui, hwnkhe joto mui da bwswk wngkha ang tei video log nai hinwi ang khailiya video, hwnkhe aswk jora toni phunukmani video, hwnkhe next time ang nono kaham kaham video phunuknai. Ang to tabuk abono abo bwla hwnkhe nokbo naina salaijaknai hwnkhe. Ayang nok bisingo kisa kisa bagwi ang bai khai video ma khaisio. Hwnkhe Tini bagwi ang swrwng sinai hwnkhe jotono no good night, hor kaham.